anhte ni dai ni du hkra Karai Kasang hpe naw masu sha taw ni law law nga ai. Pyeng gaw kadai gaw masu ai, gara hku masu ai ta ngu hpe, mungga hta anhte rau sha jawm n-gun la ga. Manap jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, dan shagu hta, tsun ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Hkristu hta hpunau ni yawng hkra hpe ngwipyaw nga u ga, ngu na shakram ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw mungga hkam la nga ai Hkristu hta hpunau ni yawng hkra hte a ntsa hta tutnawng e agrin nga u ga. Rai yang gaw, dai ni anhte kalang bai rau sha Karai Kasang a mungga hte jawm n-gun la lu na matu, ga baw hku nna gaw, masu ai kadai rai ta, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mahta nna, mungga hte jawm n-gun la ga. Rai yang gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte asak hkrun lam hpe yu shaloi, Hkristan tai ai shaning law law na taw sai. Karai Kasang hpe grai tsawra ai law nga na tsun taw mung, anhte sha re. Rai timung, Karai Kasang hpe tsawra ai nga tsun nna masu taw ai mung, anhte sha re ai. Dai gaw, gara hku na masu ai, hpa majaw Karai Kasang hpe masu ai ngu na anhte lu tsun a ta? Dai gaw, Karai Kasang a mungga hta yu shaloi asan sha anhte mu lu ai. Chyum laika daw langai mi hpe anhte rau sha jawm madat hkam la ga. Yawhan a shagun dat ai laika 1 daw kaba 4 kaji 20 hpe anhte rau sha jawm hkam la ga. Marai langai ngai gaw, ngai gaw Karai Kasang hpe tsawra nga nngai, nga nhtawm e, shi a kahpu kanau wa hpe n dawng n jawt nga a yang gaw, dai wa gaw masu ai wa rai nga ai. Kaning rai nme law, tinang mu lu ai kahpu kanau wa hpe n tsawra a yang gaw, tinang n mu lu ai Karai Kasang hpe tsawra lu na n rai. Karai Kasang a mungga hta anhte hpe asan sha tsun da sai. Marai langai ngai, ngai gaw Karai Kasang hpe tsawra ai, nga na tsun taw nhtawm e da, tinang mu lu ai kahpu kanau shada da hta sha pa naw gaw anhte n dawng n yawt ai ngu n tsawra lu jang, shada da ngai hte ngai n ju n dawng hkat taw yang, Karai Kasang hpe tsawra ai ngu gaw masu ai lam re. Karai Kasang a mungga hta asan sha tsun da. Rai yang dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte Karai Kasang hpe tsawra ai, tsawra ai, tsawra ai nga na tsun taw ai grai na sai. Prat hku rai sai. Hkristan tai ai prat hku rai sai. Rai tim, kaja wa anhte na asak hkrun lam hpe bai myit yu ga, ngai Karai Kasang hpe kaja wa tsawra nga ai kun ngu hpe anhte langai hprai jawm myit yu ga. Karai Kasang a mungga hta tsun da ai hpe anhte asak hkrun lam hpe shingdaw yu ga. Yu yu ga, dai ni Karai Kasang gaw mungga gaw tsun da sai, mu lu ai kahpu kanau shada pa lu tsawra jang, n mu lu ai Karai Kasang hpe tsawra ai ngu gaw masu ai. Nang kaja wa teng sha, mu lu ai na a kahpu kanau, na a nta masha, na a machyin jinghku, na a ru sai baw ba ni hpe nang teng sha, hpa mara n mu ai hku na nang lu tsawra nga ai kun? Dai ni anhte gaw shada da n ju n dawng, shada da ga li ga law nga nna, ya du hkra mara n lu raw ya ai dinghku ni law law nga ai. Ya du hkra hkra, dai ni anhte shada da langai hte langai a tinggyeng marin marit ai myit a majaw, shada da gyit hkang da hkat ai, shada da mara mu hkat ai, shada da i n dawng n yawt ai lam ni ya du hkra naw nga taw ai. Kadai ni gaw nga taw ai dang yang, ngai Karai Kasang hpe grai tsawra ai law nga ai ni gaw byin taw nga ai. Rai yang gaw, ndai lam ni byin taw yang, anhte Karai Kasang hpe tsawra ai ngu lam gaw lachyum pru na i? Karai Kasang a mungga hta tsun da ai hku na yu yang gaw, hpa lachyum n pru ai. Mu lu ai kahpu kanau ngu ai anhte nta masha shada, anhte rau shada sha pyi n lu tsawra jang, Hkristu hta hpunau rai nga ai, Hkristu hta nta masha rai nga ai, anhte shada da hta ba n lu tsawra jang, n mu lu ai Karai Kasang hpe tsawra ai ngu gaw, kaman lila, majoi tsun taw sha re ai, masu taw sha re ai. Dai majaw, masu ai gaw kadai rai nga a ta? Dai ni nang hte ngai wa ya du hkra, anhte a mu lu ai Hkristu hta hpunau, Hkristu hta nta masha ni hpe e, anhte mara n lu raw ya na, ya du hkra, lama ma a majaw anhte gyit hkang da na shada da ngai hte langai, n ju n dawng ai lam ni naw nga taw ai nga jang, nang gaw galoi mung Karai Kasang hpe masu taw wa sha re ai. Nawku jawng sa u, akyu hpyi u, mahkawn gade shakawn u, na a myit masin kraw lawang hta gyit hkang da ai lam, n ju n dawng ai lam naw nga taw jang, nang Karai Kasang hpe tsawra ai ngu gaw, Karai Kasang a mungga hta tsun da sai hte maren masu ai sha re ai. Dai majaw, dai ni anhte shaning gade ram wa masu kau sa. Anhte myit yu ga, asak hkrun lam hpe anhte dinglik yu ga. Anhte ya du hkra naw masu taw ni tai jang, dai ni Karai Kasang a man de anhte sit shang wa ga, hpyi nem ga. Anhte a asak hkrun lam hta anhte n ju n dawng, anhte mara n lu dat ya, anhte n lu tsawra taw ai lam ni mahkra hpe Karai Kasang hpang de anhte asan sha tsun dan nna, dai ni anhte n lu tsawra ai wa hpe Karai Kasang a tsawra myit hte anhte tsawra ga. Ndai gaw Karai Kasang hpe tsawra ai lam a sakse rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang a mungga hta tsun da sai, nanhte mu lu ai kahpu kanau shada shaba n lu tsawra jang, n mu lu ai Karai Kasang hpe tsawra ai ngu gaw masu ai da. Tsawra lu na n re ai. Dai majaw ya sha hti mat ai kaw mung tsun da sai, kaning rai nme law, tinang mu lu ai kahpu kanau wa hpe n tsawra a yang gaw, tinang n mu lu ai Karai Kasang hpe tsawra lu na n re ai. Anhte mu lu ai kahpu kanau shada, anhte sai daw sai chyen shada, anhte wunpawng amyu sha ni shada, anhte jinghku jingyu ni shada, anhte nta masha ni shada, anhte kahpu kanau shada da hta sha pyi naw gaw, anhte n lu tsawra yang, n mu lu ai Karai Kasang hpe tsawra ai ngu gaw, n mai byin sai. I dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte prat hku na Karai Kasang hpe masu taw nga ai. Karai Kasang hpe tsawra ai nga tsun ai mung, anhte ni mu lu ai kahpu kanau shada n lu tsawra ai, mara n lu dat ya mung, anhte ni kadai masu ai? Karai Kasang hpe masu gaw, nang hte ngai nan rai taw chye ga ai. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu ga baw da. Dai ni anhte a myit masin kraw lawang hta gyit hkang da ai lam, mara n lu raw ya ai lam, n ju n dawng ai lam ni naw nga taw dingsang, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw gara hku ma jet ai ngwipyaw simsa kabu gara lam hpe lu la na n re ai. Jet ai ngwipyaw simsa kabu gara lam gaw Karai Kasang kaw sha nga ai re ai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta Karai Kasang sha n up hkang yang, dai ngwipyaw simsa jet ai lam hpe anhte lu la na n re ai. Karai Kasang anhte a asak hkrun lam hpe up hkang lu na matu mung, nang nan Karai Kasang hpe teng sha tsawra nna, na a asak hkrun lam mahkra hpe Karai Kasang hta ap nawng let asak hkrung yang she, Karai Kasang gaw na a asak hkrun lam hpe up hkang na re ai, jum lang na re ai. Dai gaw Karai Kasang hpe anhte tsawra ai ngu na n-gup rau sha tsun taw n mai sai. Karai Kasang hpe kaja wa tsawra ai rai yang, na a mu lu ai kahpu kanau wa shut ai mara, chye na shut ai mung rai yang rai na, n chye na shut ai rai yang mung rai na, mara dat ya u, n ju n dawng ai lam, karan ginhka ai lam, tsep kawp hkum tawn da sanu. Ndai lam gaw Karai Kasang hpe tsawra ai ngu ai a sakse ni rai nga ai. Karai Kasang mung anhte hpe tsun da sai. Dai gaw mi sha hti mat ai Chyum daw hpe anhte n-ga mi hku na anhte bai jawm yin la ga yang gaw, gara hku rai na ta nga jang e, mu lu ai kahpu kanau shada, mu lu ai shada da anhte lu tsawra hkat ai rai yang, mara raw ya rai yang, teng sha tsawra ai rai yang, n mu lu ai Karai Kasang hpe mung tsawra ai lam rai nga ai. Mu lu ai kahpu kanau shada n lu tsawra yang gaw, n mu lu ai Karai Kasang hpe tsawra ai lam gaw tsep kawp n re ai. Nang tsawra ai ngu na n-gup kaw na tsun yang tsun taw na, rai timung, na a myit masin kraw lawang hta Karai Kasang gaw shi hpe tsawra ai ngu na n hkap la ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra asak hkrun nna, lai wa sai ahkying aten na, na kahpu kanau wa, na jinghku wa, na nta masha wa, na kanu, na kawa wa, nang hpe shut ai lam ni nga jang, lai mat sai aten na ni mung mara raw kau ya u. Matut shawng de shut na mi mahkoi nga rai timung, mara dat ya na matu jin jin rai nga u. Yesu Hkristu pyi naw gaw, anhte a yubak mara, anhte shut hpyit ai mara, moi shut hpyit lai mat wa sai yubak mara ni mahkra, ya shut wa yubak mara ni mahkra, matut na htaw anhte asak hkrun lam shawng de, anhte naw shut na yubak mara de seng ai ni mahkra hpe mara raw dat ya re. Kaja majaw, nang kaja wa Karai Kasang hpe tsawra ai nga jang, Dai Madu Yesu a tsawra myit gaw nang kaw grin nga na re ai. Madu Yesu a tsawra myit gaw mara yawng mahkra hpe raw dat kau ya lu ai, mara kap ai, mara lu ai shinggyim masha ni hpe tsawra ai tsawra myit re ai. Dai majaw, n-gun jaw mi gaw, dai ni anhte langai hpe asak hkrun lam hta, Karai Kasang hpe anhte n masu saga, anhte prat tup masu taw sai, anhte tawn kau saga, kashum masu sanu, kaja wa Karai Kasang hpe jet ai tsawra myit hte, tsawra ai Karai Kasang a kashu kasha ni, Hkristan hpunau ni, Hkristan dinghku nta masha ni she anhte ni tai sa wa ga, ngu na Hkristu hta hpunau ni yawng hkra hte hpe mungga n daram mi hte n-gun jaw dat ai, yawng a ntsa Karai Kasang matut nna shaman let, dai mungga gaw yawng a asak hkrun lam hpe ninghtoi jaw ai, chyeju jaw ai mungga rai u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.